So, willkommen zurück. Ein neuer Tag und ein neuer Start in den Minen. Ich bin mal gespannt, wie wir heute hier durchkommen. Das letzte, also ich muss sagen, die letzte Folge war, ich kann die immer noch nicht greifen. Ich meine, schon allein, wie wir irgendwie den Abstieg geschafft haben. Aber bevor wir die, oh komm, wir machen das eben und wenn wir das gemacht haben, gehen wir kurz zurück in die Zuflucht und ich guck mal, ob wir noch mal ein paar Waffen aufwerten können. Weil wir haben ja ein bisschen neues Abschrecköl und sowas gefunden, oder wie das heißt. These must be the broken defensive devices Shay was talking about. There's a powerful force coming from deeper within. It must be the source of the anomaly. It's time to go back and explain the problem to Abalon. Ihr habt eure Hauptaufgabe in der Stella-Mine abgeschlossen. Bitte bestätige, ob ihr die Schnellreise ins Grubentorf zurückkehren wollt. Ihr könnt eure Erkundung auch hier weiter fortsetzen. Nee, da mache ich erstmal eine schnell... Ich wäre jetzt eigentlich noch gern weiter in diese Richtung gegangen und geguckt, wo wir da hinkommen. Nur ich weiß, wenn ich jetzt keine Schnellreise mache, ist der Weg dorthin mega lange. Also zum Grubendorf. Oder man geht einfach weiter und tötet das Monster. Ich meine, es macht ja eh Probleme, oder? Aber komm, wir gehen erstmal zurück. Schnellreise. Ich hoffe, der nimmt das gleich nicht als Ankerpunkt, dass ich mich sofort wieder dahin teleportieren kann. Aber eigentlich müsste er das ja machen, oder? Hier herrscht ein raues Lüftchen. What was it like in the mine? The magical defense devices on the second and bottom levels were destroyed by the goblins. Only the ones at the entrance are left. Damn it! When those miners didn't return, I thought something like that must have happened. I want to smash those bastards' hands with an orichalcum pickaxe. We lost so many good people getting those devices in place. I don't know if they can still be repaired, but we could try to find a way to get in deeper and find out the truth. Easier said than done. Just trying to keep the village from collapsing is taxing enough. How about this? If you help me take care of this problem, we won't just reopen trade. The Pit Village will unconditionally work with Minerva. How does that sound? Really? You have my word. But you gotta show me the results first. I'll tell Minerva. Damn the gods. Whatever, just take care of it. Curiosity drives us forward, leading us to explore the known and challenge the unknown. Yet it also makes us forget our limits and attempt to control that which should never be touched. The righteous path is always fraught with danger. The curse of Aphis has proven this, and none of us should repeat the same mistake. Ich weiß jetzt nicht, ob das jetzt richtig war oder nicht. Maybe I should check in with Minerva first.
Ob wir da nochmal zurückgehen? Aber ich denke mal, oder? Ansonsten mache ich das auf eigene Faust. Weil ich denke, das, was da in dieser Grube ist, sollte man schon erledigen, oder? Hm. Maybe I should bring this back to Minerva first. Ja, erstmal die wichtigen Sachen. Und zwar hier beim Schmied. Hey, sweetie. For example, did they have any holidays? Did they receive stardust? Did they have thick enough clothing? Did they sleep on big, comfortable beds? Were they protected by the soldiers? Did they have women in their numbers? By the gods, I'm worrying too much. It's all right, sweetheart. Forget I asked. Weißt du, ich will nur kurz meine Waffen aufstärken und die labert mir Hey, sweetie, what's up? einen an der Backe hier. Oh, wir können es doch mal aufwerten. Oh. 5 Sternit-Brocken. Den Stab können wir auch noch mal aufwerten. Ja, komm, machen wir das. Das ist das Einzige, was hier ein bisschen bitter ist, finde ich. Also man kann sich gar nicht so flexibel um die anderen Sachen kümmern. Außer man farmt wirklich. Ich hatte doch mal so einen Kristallkern gefunden, da bin ich mir ziemlich sicher. Naja. Nice. Thank you. So. Okay, die Folge startet anders als geplant. I found and destroyed a magical device in the depths of the mine. It looks like we've prevented the magical anomaly from spreading further for now. Yes, you did well. At least we know now what happened in the mine. I didn't expect that voice to still be affecting people's minds. 1,000 years ago, it took so much sacrifice to suppress it. Is there really no way to solve the problem once and for all? We believe that the anomalies in the mine could be linked to Asterigos. We've been trying to study and solve the mystery for the past 1,000 years. But we haven't managed to succeed, and the dangers involved have cost us a great deal. If we are able to solve this predicament for the Pit Village, we'll definitely have their support. Mistress, I don't think we'll be able to solve the magical anomalies in the mine anytime soon. We're running out of time, and there are more important and pressing missions. We can still give a reply to Abalon. There's no harm in having more allies. They are very stubborn, and they are openly disdainful of the Aristori. I don't think they really trust you, mistress. Unless we think of a better explanation and firmly win Abalon's trust. Es sei denn, wir lassen uns eine bessere Erklärung anfangen, können Abalons Vertrauen gewinnen. Wir sollten die Bergarbeiter besänftigen. Wir sollten den Rückzug der Soldaten ausnutzen. Ah. Beide Antworten finde ich jetzt. Ich will einfach in die Mine rein und das Viech da erledigen, was da unten ist. I don't think the miners want to take advantage of you. They have experience with an Aristoi who treats his workers well, so they hope someone else will show them the same kindness. You should try to understand what they're feeling and calm their fears of the current situation. If you can do that, I believe they'll be very grateful. The Aristoi you're talking about, child. We'll discuss it and come to a conclusion on our own. We don't need your input, Hilda. It's just a suggestion. Feel free to ignore it. Enough. Here, the Echo Stone we agreed on. We'll talk later about a response. Don't get distracted from the task at hand. Things have really progressed. Hilda, come and see me when you have a moment. I have something to tell you.
Erstmal hören wir uns das Echo-Ding an. Nee, hier war du warst für Echos zuständig. The mistress has no choice but to bear all of this for the cause. I feel so bad for her. If you really mean well for the mistress, you should be trying to see from her point of view instead of adding to her burden. I believe I completed the task faithfully and gave a detailed report of the outcome. Yes, you did, in theory. Then what was I supposed to do? You should not have continued to harp on about the issue in the mine, especially with regard to speaking up on behalf of the workers. Alter. You killed the Smiths? What a foolish thing to do! Without their expertise, we might not be able to pass down the skills relevant to Starrat. That would be a great loss for Aphis. In addition, the majority of them came from Laurel Craft. There was a chance of them being helpful to the mistress. I didn't expect you to attack those innocent people. Hä? Boah, die geht mir so auf den Keks. Leider kann ich ihr nicht den Kopf abschlagen. What do you need? Nix von dir. Wie hieß denn das Ding nochmal? Da, das ultimative Duell. Aphis Arkon der Legion kämpft gegen den Kommandanten der Nordwind-Legion vor 2 Monaten. Oh. You've trespassed in our fair city one time too many. There's no escape for you now. Eumenides has thrown the city into turmoil time and again. Collaborating with him makes you an enemy of Aphis. Understand? I admire your contribution to this city, Archon, but we have just cause to be here. You think you can distract me to let the others escape? No, my men aren't afraid to die. But I won't just stand by and watch it happen. Very good. Then I'll take your life in accordance with martial law. Accept your punishment. Sorry to spoil the mood. Harold, we're waiting for you. Eumenides! Deploy the Phantom Trap! Don't let him escape! Where are my men, Eumenides? The plan went smoothly. The rest retreated safely to the rally point and are waiting for you to return and lead. Hathor, Gunnarsson, may the wind bless your souls. Archon, I sincerely hope things will be better when I see you next. Eumenides. Even if we only catch you today, I'd call it a good haul. Oh, try it. Do you want to give me more of your troops? How dare you! Seize him! Okay. My father risked the wrath of the Archon to work with Eumenides. Their situation might be even more dire than I thought. Mind your manners. So, Minerva, was hast du zu sagen? First of all, Hilda, I'd like to thank you for all your hard work. You're thanking me? Yes. Believe it or not, I can be appreciative. Anyway, I was looking for you so I could give you something. Please, hand me your necklace. Don't worry, I'm just going to apply a magic sigil. Okay. There, done. This sigil, what does it do? Remember your first task? You retrieved the shifting stone. It's an essential item for constructing the conduit teleportation system, and now we can finally use it. Teleport? Your necklace is equipped with a memory feature. You should have felt it since you arrived here in Aphis. You can use the necklace to sense the conduit in the newly completed array,
and then teleport to any conduit location stored in the necklace's memory. So teleportation really is a thing. I can hardly believe it. And the sigil I just added. It's stored a place you haven't yet been to in the necklace's memory. So, now we can go to Laurelcraft together. Us? Laurelcraft? Yes, there's a new objective there. I'll explain more when we arrive. Now you can use the power of teleportation in the shelter's conduit. Okay. So, now we can go to Laurelcraft together. Us? Laurelcraft? Yes, there's a new... Now you can... Please speak. Eigentlich will ich gerne in die Mine rein. Noch tiefer, um das Problem erledigen. Ich meine, die brauchen ja unsere Hilfe, oder nicht? Time is of the essence. That should be enough to help prove myself, right? It's not your combat prowess I'm interested in. I was moved by your actions and your noble sentiment. If you were only good at fighting, you wouldn't have gone the extra mile. It feels like you're someone I can place my trust in. Thank you. Although my father would say I'm poking my nose into other people's business. If you are capable of doing so, why not? I'm of the opinion that what you're doing is the right thing. I see. What do you want to know? Gar The nix. glory of the three. The glory of the three. Oh, Ja, wir teleportieren uns, glaube ich, in die Mine rein. Weil ich weiß echt nicht, ob wir das später machen oder ich will mir schon mit den Bergarbeitern gut tun. Ich meine, die haben so viel Gutes getan. Jetzt kann ich mich teleportieren, oder? Okay, just like Minerva said. Whoa, this is feeling weird. Diese Funktion hat man jetzt schon Warum direkt zum Aegis Bazaar? Ey! Ich wurde genatzt. Ich konnte mir das gar nicht aussuchen. Wie gemein. Aber sehr spät freigeschaltet hier, finde ich. Alright, wow. So that's what teleportation feels like. Aegis Bazaar, Lorbeerwerkstatt. Warum bewegst du dich? The conduit is activating again. Are you all right? How do you feel? Yeah, smooth. No explosions. Ah, Why so surprised? Was I supposed to explode? no. That's good. So, where are we now? The conduit outside Laurelcraft. You may have passed by here before, but you seem to have a lot of questions. Let's deal with them first. Fragen, was die Lorbeerwerkstatt ist. What kind of place is this? It's where we process and develop starite. After the stones have been cut, they're sent here and made into goods. Laurelcraft makes everything, from the starite you use to the conduit cores that can be seen all over the city. Is this the only Laurelcraft workshop? No, there are many workshops to meet the needs of the city, but this is the biggest one. Diese Folge ist sehr storylastig. Ich habe damit aber auch wirklich nicht gerechnet. Hätte ich das gewusst, hätte ich das noch mit der anderen Folge kombiniert. Obwohl es auch schon wieder, jetzt sind ja auch schon wieder 20 Minuten um, also von daher fragen, wer diese Einrichtung leitet. Who manages such an important place? Humanities and I are in charge. I think you probably already know that we're married. Oh, well, I don't. It's fine. I can tell you're curious about our relationship. Yes. I married Humanities soon after I came of age. He owned the mine, and my family processed starite. Our marriage contributed to the development of the starite industry, and Laurelcraft drove the city's economy. Sounds like you did a great job. How did it end up like this? We can talk about that later. It's a long story. Fragen, warum wir hierher gekommen sind. What are we doing here?
The workshop was abandoned after the Smiths and most of the Starite were taken by Marble, leaving many blueprints and instruments abandoned. I really need a polarized light reader for analysis. If I can find one, I can verify my hypothesis about humanity's plan, which will help us move forward. I see. Abschluss. Well, let's get to it. Hold out your hands. What does this key open? The Laurelcraft Vault. There's a secret vault in the cellar that can only be opened with this key. You'll find a polarized light reader on the table inside. Bring it back to me. Isn't this key too precious to give to me? I think it's the right choice. I trust you. It's an unusual shape. It's made of pure starite, so it's very difficult to duplicate. Most Aristoi use this kind of lock to protect their important belongings. The key is a symbol of the workshop owner. It's no mere luck that you now have it in your possession. What do you mean? I'm speaking literally. Let's get back to the matter at hand. The workshop was closed down by the soldiers, and the door is now locked. You can get in from the second floor of the building next to it. Come back once you have the polarized light reader. I'll wait out here for you. All right then. Wish me luck. Schlüsseltresor der Lorbeerwerkstatt. Ich kann mich ja gar nicht teleportieren. Was soll denn das? Oh, gewährt dauerhaft einen zusätzlichen Talentpunkt. Gar nicht gesehen. Oh, Morgensterne gewährt dauerhaft einen zusätzlichen Attributspunkt. Upsala. Eine Ethos-Hymne. Sie könnte bei Marissa gegen neue Musik eingetauscht werden. Okay. Oh mein Gott, jetzt müsste ich wäre so gern in die Mine gegangen. Wo lang muss ich jetzt? Okay. That's the way to the bazaar. Let's concentrate on the workshop mission first. Got it. Okay. Warte mal. Ist das nicht? Okay. Bronzestück. Ja, wo muss ich denn hin? Ist doch alles zu. Oh. Hier lang? Ah? Die hat mich jetzt hier rein teleportiert und ich kann nichts machen, oder wie? Hä? Ach. Okay. Okay. Oh. So. Irgendwie fühle ich mich gelenkt hier. Jetzt müssen wir hier hin, wobei ich hier gar nicht hin wollte. Ich wollte in die Minen. Das Spiel gaukelt mir meine freie Entscheidung immer vor. Ich darf nicht das machen, was ich möchte. Jetzt bin ich hier gefangen. Muss eine Werkstatt finden. Eine Werkstatt, die für so viele Tote zuständig ist.
die nichts Gutes vollbracht hat. Notfall-Sammelbefehl. In Übereinstimmung mit dem Sonderbefehl zur Kriegsbereitschaft und um die Grundbedürfnisse des Volkes zu decken, wären alle Sternit-Schmieden angewiesen, sich sofort mit dem gesamten Sternit in der Lorbeer-Hauptwerkstatt zu versammeln. Dies geschieht unter Einwilligung von Herrin Minerva vom Hause Lorbeer. Von nun an wird die Lorbeer-Werkstatt sowohl verarbeitet als auch rohe Erze in Übereinstimmung mit dem Befehl abgegeben. Die Schmiede wären angewiesen, sich abhängig vom Dienstalter beim leitenden Schmied Myron zu melden. 3 Tage später werden sie gemeinsam unter Centuri Aisons Leitung stehen. Aha, aha, aha. Ja, natürlich müssen wir die Tür von der anderen Seite. Why would there be a Colossus here? Great! Minerva didn't tell me that. I'll get to her later. Wait. Oh, die halten aber weniger aus. So ein Koloss hatte Otto bestimmt. Der kann ja gar nichts. Aber das erklärt... Oh, obwohl, nee, der löst sich auch auf. Das erklärt auch, warum so ein Koloss im Weg damals lag. Im Bazar, da lag ja einer mitten auf der Straße. Das erklärt das ein bisschen. Wofür war der jetzt? Ah ne, das war ja von einer... Ich kann jetzt gar nichts betätigen hier, okay. Auch nicht schlecht. Sehr gut. Dann nicht. Oh. Sind wir schon in der Schmiede? Humanities Plan. Here, give me a moment to talk to the Colossus. What are you doing? I'm changing the ownership of it, making me its sole master. Just a precaution. Done. Now, where were we? My kingdom and Bari and my king. The king heard the goblins had retrieved rare starite artifacts from Athos, so he summoned them to the palace, but... That's quite enough exposition. Please, just get to the point. The king was cursed by the magic of the starite, just like what happened to the people in your city. All because of the goblin's thievery, which I have no sympathy for. But the curse of stars in Athos was a terrible accident. To some extent, your king was a victim. So... I'm glad to help you, noble warrior. The starite necklace I gave you can protect you from being cursed by magic. Of course, there are starites with other attributes that can relieve the king's suffering. But if I want to eradicate this curse so that no one will have to worry about it ever again, I must ask for your help now. Can't you let me take the stardust to the king to ease his pain first? That's not the concern right now. We're running out of time. The Trinity is coming. If we miss it, we'll have to wait another millennium for the ritual. If the curse of stars is lifted, you won't have to worry about it anymore. Yes, but... If it fails, the curse won't only affect Athos, but every nation in the world. Can't you see? It's the only logical course of action. I know, you're right. I'll help you resolve the crisis as soon as possible. What do you need? Great. Now, I need more materials like this. So even Ambari could end up in trouble. It sounds even worse than I thought. Does Eumenides really want to save it all? I could tell Papa didn't entirely trust him, though. Me neither. Ist die Waffe... Ah, ist ja gar keine Waffe.
Ich meine, dieser Humanides vertraut ja auch nicht Minerva, sonst hätte er den Golem ja nicht überschrieben. Da geht's runter. Oh mein Gott. Okay, hier ist auch noch ein Weg. Aber erstmal töte ich diesen Koloss. Aua, was ist das denn für eine Attacke? Oh, also die sind nur groß, aber nicht stark, muss man sagen. Das sah aus, als hätte man es kaputt machen können. Da liegt eine Hand. War klar. Hep. Ach da, oh mein Gott, nicht die Viecher wieder. Ah, okay. Level 28. Oh mein Gott, hier erkennt man gar nichts. Boah, sind die dämlich. Da ist noch einer. Aua. So. Ja, ich denke mal, wir müssen da runter, oder? Interessant. Oh mein Gott. Okay, hier haben... Oh, oh, oh. Wie viele sind denn davon hier? Meine Güte. Okay, hier geht's weiter. Hier geht's. Okay, hier geht die Tür auf. Da ist ein Siegel. Hier geht die Tür auch auf. Okay. Hier nicht. Irgendwas krabbelt hier die ganze Zeit. Von hier sind wir ja gekommen. Ah! Hilfe! Nice! Mehr gab es einen das haben wir doch so von Gegnern die ganze Zeit bekommen. Und jetzt finden wir das hier in dieser Truhe. Auch nicht schlecht. So.
Ich würde sagen, wir machen hier in der nächsten Folge weiter. Dann sprechen wir mal mit dem Echo-Typen hier. Also mit dem Echo. Und dann hören wir uns die Story mal an. Und machen dann in der nächsten Folge weiter. Macht's gut und auf Wiedersehen. Tschüss.